الحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على روح سيدنا محمد في الأرواح، وصل وسلم على قلب سيدنا محمد في القلوب، وصل وسلم على جسد سيدنا محمد في الأجساد، وصل وسلم على قبر سيدنا محمد في القبور، وصل وسلم على اسم سيدنا محمد في الأسماء في كل لحظة أبدا عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. أيها الناس، أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون. ويقول: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله ربنا العلي العظيم. Para alim ulama, tuan-tuan guru, tengku-tengku, saudaraku sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat masyhur namanya Hasan bin Thabit radhiyallahu taala anhu. Seorang yang telah didoakan oleh Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam dengan doa ayyadaka birruhil qudus. Semoga Allah taala mengokohkanmu, menguatkanmu dengan Ruhul Qudus, maksudnya Jibril. Apa sih yang dibuat oleh Hasan bin Thabit? Apa keistimewaan beliau, prestasi beliau sehingga dapat doa khusus ayyadaka biruhil qudus? Jadi beliau ini pernah bersyair di hadapan Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam di dalam masjid. Di dalam masjid di hadapan Nabi beliau bersyair, أحسن منك لم ترى قط عيني وأجمل منك لن تلد النساء خلقت مبرأ عن كل عيب كأنك خلقت كما تشاء. Mendengar rangkap-rangkap syair ini, Nabi tersenyum dan Nabi gembira. Kontan setelah itu Nabi mendoakan semoga Allah Ta'ala menguatkanmu, mengokohkanmu dengan Ruhul Qudus. Apa muatan dari syair ini? Kita lihat kata per kata. Ahsanu minka, yang lebih indah dari engkau ya Rasulullah. Lam tara qattu aini, biji mata ini belum pernah menatap. Artinya yang lebih indah dari Nabi enggak ada. Ya apanya saja. Ya zahirnya, ya batinnya, keindahan suaranya, keindahan tutur katanya, semuanya. Biji mata Hasan bin Thabit. Tapi ini sebenarnya juga bukan cuman biji mata Hasan bin Thabit. Mata seluruh para sahabat tidak pernah melihat yang lebih indah dari yang mulia Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu taala alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Dan sekiranya pun Nabi hidup di zaman kita atau kita hidup di zaman itu, kita juga pasti akan mengatakan yang lebih indah dari Nabi kita tidak pernah menatap. Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u. Yang lebih indah, lebih cantik, lebih tampan darimu ya Rasulullah. Tidak akan pernah ada seorang wanita selain Sayyidah Aminah yang mampu melahirkan. Namanya manusia pilihan. Pasti yang melahirkan juga adalah wanita pilihan.
sengaja Allah Ta'ala memilih wanita pilihan. Bagaimana kita tidak mengatakan pilihan? Hidup di tempat di mana berhala disembah, di zaman di mana berhala dipertuhankan, tetapi Sayyidah Aminah tidak ikut nyembah berhala. Hidup di zaman di mana zina perkara yang lumrah. Zina bukan perkara yang dianggap aib memalukan, tetapi Sayyidah Aminah tidak pernah terlibat di dalam sifahil jahiliyah. Baik Sayyidah Aminah maupun Sayyiduna Abdullah ibnu Abdul Muttalib. Kedua-dua suami istri ini tidak pernah terlibat di dalam perilaku sifahil jahiliyah. Mereka hidup di zaman jahiliyah, di tempat basis jahiliyah, tapi sama sekali mereka tidak pernah terselet dalam arus perilaku kehidupan sifahil jahiliyah. Subhanallah. Khatib teringat satu ayat, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sepertinya ayat ini begitu masyhur di telinga orang-orang Islam, sekalipun orang sangat awam nih, bukan orang ngaji pesantren, bukan orang ngaji di jamiah Islam, enggak. Orang awam sekalipun rasanya ayat ini begitu kerap di telinga, bahkan tidak mustahil hampir kita juga menghafalnya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sayyiduna Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, seorang sahabi yang dapat doa khusus kefahaman Al-Quran dan tafsir Al-Quran dari Nabi. Karena beliau begitu semangat khidmat kepada Nabi, berkhidmat kepada Khalifah Rasulullah. Di usia yang masih sangat muda, Sayyiduna Umar ketika menjadi khalifah, jadi Amirul Mukminin, beliau tidak akan mengambil keputusan dalam urusan-urusan penting, urusan publik kaum muslimin dan sangat penting. Itu para sahabat ahli Badar sudah ngumpul di Dewan Musyawarah. Tetapi kalau beliau belum mendengar apa pandangan, apa nasihat, apa usulan dari Ibnu Umar, Ibnu Abbas, beliau tidak mengambil keputusan. Begitulah derajat Ibnu Abbas di kalangan para sahabat karena keberkahan doa Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam. Apa doa Nabi untuk beliau? Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhul Qur'an. Ya Allah, fahamkanlah anak kecil ini. Ibnu Abbas masih kecil waktu itu. Dalam urusan agama, wa 'allimhul Qur'an, dan ajarkanlah dia Al-Qur'an. Baik membacanya dengan benar, memahami ma'anil Quran dengan benar, beristimbat hukum dari Al-Quran juga dengan istimbat yang hak dan benar. Ini didoain oleh Nabi. Dalam salah satu qiraahnya beliau membaca laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Kalau min anfusikum artinya dari golongan kamu, dari diri kamu, bisa maknanya dari kalangan manusia. Nabi diutus bukan dari bangsa jin, bukan dari bangsa malaikat, tapi dari bangsa manusia. Bisa juga maknanya min anfusikum, dari golongan kamu bangsa Arab, orang-orang Quraisy. Kalian mengenallah pribadinya. Nasab keturunannya ke atas kalian tahu. Pribadi dari kecilnya kalian tahu. Semuanya dari diri kalian, artinya tidak asing. Tapi dalam satu riwayat Al-Imam Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala membacanya laqad ja'akum min anfasikum. Anfas itu dari kata nafis. Artinya dari yang paling mahal di kalangan kamu. Apanya aja Nabi serba mahal. Kepribadiannya sangat luhur sehingga sangat mahal. Keturunannya sangat mahal. Akhlaknya, semua orang sepakat ketika itu nyebut beliau sebagai Al-Amin, At-Tahir, At-Tayyib. Sepakat dan tidak ada khilaf. Enggak ada seluruh musyrikin Makkah mengatakan Al-Amin kecuali satu, enggak ada, semua sepakat kalau beliau Al-Amin, At-Tahir, At-Tayyib, sepakat.
Dari segi apanya? Zahirnya. Beliau punya wajah paling tampan. Alis beliau paling indah. Bola mata beliau paling indah. Dagu beliau paling indah. Bentuk janggut beliau paling indah. Lisan beliau paling fasih. Bentuk postur tubuh beliau paling indah. Suara beliau paling merdu. Allah berikan ketampanan wajah untuk yang mulia Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih dari ketampanan Yusuf alaihi salam. Padahal mengenai kisah ketampanan Yusuf alaihi salam sering dicerita. Dan Allah pun rekam dalam Al-Quran. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasya lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Tatkala wanita-wanita pembesar Mesir melihat Yusuf lewat sekilas saja, itu enggak natap dengan fokus, enggak. Cuman Yusuf disuruh lewat sekilas begitu saja. Wanita-wanita Mesir telah menyayat-nyayat jari mereka dan terluka semuanya, tapi enggak terasa. Mereka menyangka mereka menyayat-nyayat buah yang disiapkan oleh istri pembesar Mesir. Semua mereka kagum terperangah. Diceritakan di dalam semua kitab tafsir menceritakan seperti ini. Sambil mereka mengatakan, ma hadza basyara, ini sih bukan manusia, in hadza illa malakun karim, ini malaikat ini. Mereka enggak percaya kalau yang tampannya seperti itu manusia, enggak, ini malaikat. Tapi sebenarnya saudaraku sekalian, ketampanan Yusuf tidaklah ada apa-apanya berbanding dengan ketampanan yang mulia Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu taala alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Kalau ketampanan Yusuf membuat wanita-wanita Mesir menyayat-nyayat jari mereka enggak terasa, ketampanan wajah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diselimuti, diselubungi oleh wibawa yang Allah beri untuk Nabi telah membuat leher para sahabat tertebas enggak terasa. Sayyiduna Khubaib dicabik-cabik di tiang salib oleh musyrikin Makkah. Tapi hanya dengan sebab mendengar nama Nabi disebutkan sudah enggak terasa. Enggak ada apa-apanya. Kemerduan suara Daud yang diceritakan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, kemudian dibicarakan panjang lebar oleh para mufassirin dalam kitab-kitab tafsir. Keindahan beliau kalau bertasbih membuat gunung-gunung, burung-burung ikut bertasbih. Keindahan, kemerduan suara yang mulia Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu taala alaihi wa alihi wasallam membuat tatkala beliau salat tahajud, membaca Al-Quran di dalam tahajudnya, ratusan jin-jin berdesak-desak, berebut-rebut untuk dekat dengan Nabi, mendengar bacaan Quran Nabi. Selesai Nabi salat, mereka semua masuk Islam. Tidak kurang dalam satu malam ketika itu 200 jin kafir masuk Islam. Hari ini di mana kita? Saking terkesannya dengan bacaan Quran seseorang sehingga orang fasik jadi bertaubat, orang kafir jadi masuk Islam, di mana? Enggak ada. Enggak kita temukan hari ini. Tapi dalam segala kesempurnaannya, beliau memiliki sifat rendah hati dan tawadhu yang sempurna. Bangsawan Quraisy tampan, dicintai dan dirindukan, dielu-elukan, dibangga-banggakan oleh penduduk langit, apalagi oleh penduduk bumi. Karena penduduk langit lebih mengenali beliau daripada pengenalan ma'rifat ahli bumi kepada beliau. Sangat dicintai, dibangga-banggakan oleh penghuni langit. Detik saat kelahirannya, seluruh makhluk
menanti-nantikan. Para malaikat bersaf-saf untuk menunggu saat kelahiran beliau. Lahir dalam keadaan tengadah, tertelungkup, tertutup auratnya. Tasbih yang keluar dari lisan beliau ketika dilahirkan membuat seluruh penduduk langit dan bumi di kalangan para malaikat bertasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Orang yang sebegini agung hadirin yang mulia, perilakunya seperti seorang hamba sahaya. Makan di bawah bersama dengan orang umum, jalan biasa saja, tidak meninggikan bahu. Sehingga pernah satu hari beliau duduk dengan para sahabat makan rame-rame berjamaah begitu. Ada satu delegasi dari kabilah luar datang sampai nanya, "Man minkum ibnu Abdul Muttalib?" Siapa di antara kalian yang anak Abdul Muttalib? Maksudnya cucunya, maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking bahasa kita itu saking merakyatnya penampilan Nabi, gaya makan Nabi, cara duduk Nabi, sehingga enggak kelihatan istimewanya. Mana yang dikatakan anaknya Abdul Muttalib, yang mana? Dikatakan saya. Kamu yang namanya Muhammad? Iya, saya Muhammad. Pernah di waktu lain ketika beliau juga makan dengan para sahabat, lewat satu wanita Arab, sambil mengatakan, "Ini yang namanya Muhammad?" Iya, saya Muhammad. "Ini yang aku diangkat jadi Nabi dan Rasul?" Iya, saya Nabi dan Rasul dan utusan Allah. Loh, masa Nabi, Rasul, putra Abdul Muttalib, bangsawan Quraisy, kok makan kayak seorang hamba sahaya? Duduknya kok kayak seorang hamba sahaya? Beliau katakan, iya, aku makan seperti makannya seorang hamba sahaya. Aku duduk seperti duduknya seorang hamba sahaya. Dan apakah ada hamba yang lebih hamba dari aku? Subhanallah. Diceritain nih, Jibril pernah nanya kepada Nabiullah Ibrahim, "Ya Ibrahim, man anta?" Siapa kamu wahai Ibrahim? Ibrahim Al-Khalil alaihi salatu mengatakan, "Innani ana Khalilullah." Aku ini Khalilullah, kekasih Allah. Nanya kepada Nabiullah Isa, nanya kepada Nabiullah Musa, "Ya Musa, man anta?" Siapa kamu? "Innani ana kalimullah." Saya ini kalimullah. Ini kan gelar prestasi. Nanya sama Isa, "Man anta?" Siapa kamu? "Innani ana ruhullahi wa kalimatuh." Saya ini ruh Allah dan kalimah Allah. Nanya Jibril kepada Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, man anta?" Nabi nunduk sambil jawab, "Innani anal yatim." Aku ini hanya seorang anak yatim. Nabi tahu enggak kalau dirinya Habibullah? Tahu. Nabi tahu enggak kalau dirinya adalah Nabiullah? Tahu. Nabi sadar tidak kalau beliau adalah khatamun nabiyyin, sayyidul mursalin? Paham. Tapi begitulah kesempurnaan Nabi ditutup dengan sifat abdiyat, dan seluruh kehidupan Nabi adalah ubudiyat. Diam dan kata-katanya Nabi. Kalau Nabi diam, ubudiyat. Kalau beliau bertutur, ubudiyat. Kalau beliau bergerak, juga tidak bergerak, ubudiyat. Bahkan jaga dan tidur beliau, ubudiyat. Solatnya kita belum tentu jadi ubudiyat. Kita solat nih belum tentu jadi ubudiyat dalam pandangan Allah. Nabi tidurnya aja ubudiyat. Allah sendiri yang mengatakan di hadapan kekasihnya tatkala Mi'raj, "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak." Kalaulah bukan karena engkau, kalaulah bukan karena engkau, kalaulah bukan karena engkau wahai kekasihku Muhammad, ma khalaqtul aflak, aku tidak ciptakan alam semesta.
Dan Nabi tidak lupa itu. Tapi Nabi jawab, innani anal yatim. Jibril, aku ini cuma seorang anak yatim. Saudaraku sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi senang dengan syairnya Hasan bin Thabit, ajmalu minka lan talidhin nisa'u. Yang lebih indah dari engkau wahai junjungan, tidak akan ada wanita yang mampu melahirkan. Artinya apa? Sayyidah Aminah wanita pilihan. Wanita pilihan. Tatkala menjelang wafatnya Sayyidah Aminah, tatkala jelang wafat beliau, di perjalanan pulang dari Madinah ke Makkah, di satu perkampungan namanya Abwa, beliau sakit parah. Ketika itu Nabi usianya 5 tahunan. Disebut di dalam riwayat Ibnu Abbas, ghulamun yafa. Ghulamun yafa lahu khamsu sinin. 5 tahun ke depan, 5 tahun menuju 6. Di sana sakit parah menimpa Sayyidah Aminah, enggak kuat lagi meneruskan perjalanan, terbaring di tengah jalan. Nabi duduk di sisi kepala Sayyidah Aminah. Ketika itu Sayyidah Aminah berkata, barakallahu ghulami, semoga Allah melimparkan berkah untukmu wahai anakku. Barakallahu fika ghulami, semoga Allah melimpahkan berkah untukmu wahai anak kecilku. Najau min haumatil himami, satu orang anak yang selamat kelahirannya melalui keselamatan penyembelihan ayahnya. Dulu Abdullah hampir aja kesembelih, dan leluhur beliau yakni Sayyidina Ismail hampir sembelih, hampir kena sembelih. Kakek beliau ini Sayyidina Ismail, kemudian Abdullah hampir tersembelih, tapi akhirnya selamat dan jadi sebab kelahiran Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam. Jika ma absartu fil manami, sekiranya yang aku lihat dalam tidurku adalah benar, in sahha ma absartu fi manami, sekiranya benar apa yang aku lihat di dalam tidurku, artinya dalam mimpi Sayyidah Aminah, fa anta mab'utsun ilal anami, maka engkau wahai anak kecilku sayang adalah orang yang pasti akan menjadi utusan untuk seluruh manusia. Belum diutus lagi, Nabi masih kecil. Belum ada yang beriman kepada Nabi karena beliau belum jadi Nabi. Tapi Allah Ta'ala telah beri busyara kepada Sayyidah Aminah bahwa ini adalah mab'uts untuk umat ini. Subhanallah. Wanita biasa ini tidak. Fa anta mab'utsun ilal anami, maka engkau adalah orang yang diutus oleh Allah. Engkau adalah orang yang diutus untuk seluruh manusia. Dari siapa utusannya? Min dzil jalali wal ikrami. Sebelum kita tahu salah satu di antara asma Allah Dzul Jalali wal Ikram, dan Nabi pun belum memberitahu dalam riwayat Sahih Muslim, Sayyidah Aminah sudah tahu salah satu di antara Asmaul Husna Allah, Dzul Jalali wal Ikram. Manusia biasa ini bukan manusia biasa. Wajarlah kalau Hasan bin Thabit mengatakan, ajmalu minka lam talidin nisa'u. In sahha ma absartu fil manami fa anta mab'utsun ilal anami min dzil jalali wal ikrami. Terus beliau mengatakan, kullu hayyin mayyit, setiap yang hidup pasti akan mati. Beliau belum tahu ayat kullu nafsin dha'iqatul maut, tapi beliau sudah punya kefahaman konsep kullu hayyin mayyit wa kullu jadidin bal. Beliau juga belum baca hadis Nabi karena Nabi belum jadi Nabi, masih kecil.
Semua yang baru akan menjadi usang. Wa kullu katsirin yafna. Semua yang banyak juga akan habis, binasa, punah. Wa dzikri baq. Semua yang hidup akan mati. Semua yang baru akan usang. Semua yang banyak akan habis. Wa dzikri baq, kata Sayyidah Aminah. Tetapi sebutan namaku akan menjadi kekal. Bagaimana tidak kekal? Keagungan Nabi kekal. Syafaat Nabi jelas. Wajar kalau beliau mengatakan wa dzikri baq. Sebutan namaku akan kekal berketerusan. Qad taraktu khaira. Karena aku telah meninggalkan yang paling baik. Wa waladtu tuhra. Dan aku telah melahirkan yang paling suci. Saudaraku sekalian rahmati oleh Allah Ta'ala. Hati-hati. Beradab ketika kita bicara tentang Sayyidah Aminah. Hal-hal yang gaib adalah rahasia Allah. Tetapi dari peristiwa ini belajarlah beradab. Karena setinggi apapun ilmu seseorang tidak ada akan menjadi nilainya ketika orang tidak beradab. Tidak beradab dalam bertutur, tidak beradab dalam bersikap. Menyebabkan seorang yang dianggap berilmu akan menjadi rontok wibawa keilmuannya. Saudaraku sekalian rahmati oleh Allah Ta'ala. Hasan bin Sabit melanjutkan syairnya. Wulikta mubarra'an an kulli aib. Engkau ini ya Rasulullah dilahirkan gak ada aibnya sedikit pun. Tidak ada aibnya. Di mana cacatnya Nabi, di mana? Kekurangannya Nabi itu di mana? Sempurna. Ka'annaka khuliqta kama tasha'u, seakan-akan engkau dilahirkan seperti yang engkau inginkan ya Rasulullah. Nabi senyum lihat syair, mendengar syair ini dan Nabi senang. Kemudian didoain nih Hasan bin Sabit, ayyadakallahu bi ruhil qudus. Saudaraku sekalian rahmati oleh Allah Ta'ala. Khatib cerita tentang ini. Tidak ada maksud lain kecuali untuk setidaknya. Karena yang paling dekat dengan lisan khatib adalah telinga saya sendiri. Yang paling dekat dengan lidah saya, telinga sendiri. Yang paling dekat dengan lidah saya, hati saya sendiri. Saya cuma ingin menanamkan kecintaan yang lebih besar kepada Nabi Agung Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hati saya. Syukur kalau tuan-tuan sekalian juga jadi mencintai Nabi lebih dari sebelumnya. Saya sedang berusaha agar saya bisa lebih beradab kepada Nabi dan keluarga Nabi. Syukur kalau kita semua jadi lebih beradab kepada Nabi. Dan apapun yang berkaitan dengan Nabi Agung Sallallahu Alaihi Wasallam. Seorang yang cinta, sudah menjadi kaidah dalam bercinta. Orang yang cinta kepada seseorang, menyebut namanya aja jadi lezat. Mentaati yang dicintai adalah menjadi kesenangan. Maka saudaraku sekalian rahmati oleh Allah Ta'ala. Wajarlah ketika Allah mengatakan dalam Al-Quran. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Kalau orang itu imannya benar. Kalau orang itu benar-benar ma'rifatnya sahih dan sempurna. Maka di dunia ini. Dalam kehidupannya tidak ada yang lebih dicintai melebihi Allah Ta'ala dan Rasulnya. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang yang sempurna imannya adalah orang yang amat sangat cintanya kepada Allah Ta'ala. Dan cinta kepada Nabi Agung Sallallahu Alaihi Wasallam adalah ainu mahabbatin lillah, adalah santan atau intipati dari cinta kepada Allah Ta'ala. Karena Nabi adalah satu-satunya pintu untuk satu orang itu sampai kepada Allah. Nabi adalah satu-satunya pintu untuk satu orang itu dapatkan Allah. Untuk dia dapatkan mahabbat kepada Allah. Itu Nabi diutus. Maka Nabi adalah rahmat, hadirin yang mulia. Bukan Nabi bawa rahmat. Allah Ta'ala katakan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maaf hadirin yang mulia, bukan maksud koreksi. Cuman sama-sama kita fikir. Sering kita terjemahkan, aku tidak mengutus engkau, wa ma arsalnaka illa rahmatan, kecuali untuk membawa rahmat. Mana ada kalimat bawa di sini? Kalau membawa, maaf, ini misalnya satu orang, ini papan, ini orang. Ini si orang, si Ahmad bawa papan. Jadi Ahmad ini orangnya papan, ya papan. Jadi Ahmad ini bukan papan. Ahmad ini papannya. Ini Ahmad, ini batunya. Ahmad, batu-batu.
Tapi Allah katakan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku tidak mengutus engkau wahai kekasih Muhammad kecuali engkau ini sebagai rahmat untuk alam semesta. Bukan Nabi bawa rahmat, Nabi itu sendiri merupakan rahmat. Lebih besar dari sekadar apa yang kita pahami selama ini. Dalam hadis riwayat Al-Imam Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak, hadis ini dijadikan tafsir atas ayat yang khatib baca tadi. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Katakanlah bi fadlillah, dengan rahmat Allah, dengan fadl dari Allah. Fadl dari Allah ini dalam kitab-kitab tafsir disebut maknanya apa? Yang pertama maknanya tafsirnya dinul Islam, agama Islam. Yang kedua bisa ditafsirkan dengan ilmu. Wa bi rahmati, dan dengan rahmatnya. Nah, rahmatnya ini apa maksudnya? Tafsirnya dengan ayat yang lain, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maksud wa bi rahmatihi ini adalah Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam. Diperkuat dengan hadis riwayat Al-Imam Al-Hakim dalam kitab Mustadrak, innama ana rahmatun wa muhdah. Sesungguhnya aku ini adalah rahmat dan cahaya hidayah bagi kalian, membawa hidayah Allah untuk kalian. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Khatib mengajak, diri khatib juga kita semua, cintai Allah taala dan Rasulnya di atas segala-galanya. Fitrah kita mencintai istri dan anak-anak kita. Tapi letakkan kecintaan kepada Allah dan Rasulnya di atas kecintaan kita kepada istri dan anak-anak kita. Sehingga betapa besar pun cinta kita kepada istri anak-anak kita, maka tidak akan menjadi tenang hati kita, tidak akan menjadi sejuk biji mata kita sebelum istri dan anak-anak kita mencintai Allah Ta'ala dan Rasulnya di atas kecintaan mereka kepada kita. Wajar kita mencintai binatang ternak, sawah ladang, rumah, perdagangan, emas dan perak. Tetapi saudaraku sekalian, cintai Allah Ta'ala dan Rasulnya di atas semua itu. Barulah kita dikatakan orang yang mukmin sempurna. Saudaraku sekalian rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan kerahiman Allah taala yang meliputi segala sesuatu dan dengan rahmat Allah yang mendahului segala sesuatu, juga dengan keberkahan yang mulia Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu taala alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka sallam, Allah taala karuniakan kita iman yang sahih dan amal yang saleh dan akhlak yang menjadi sebab datangnya ampunan dan kecintaan Allah dan Rasulnya kepada kita. Saat sebelum kematian dosa-dosa kita diampuni, dan saat pertemuan dengan Allah, Allah menyambut kedatangan kita dengan keridhaannya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyil ummiyil habib, al-ali al-qadr al-azim al-jah, بقدر عظمة ذاتك وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أيها الناس، أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، حيث قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، ويقول: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله ربنا العلي العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، فتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الناس، أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، ويقول: وإنك لعلى خلق عظيم، ويقول: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله ربنا العلي العظيم.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك، اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك، اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك وحب أوليائك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم امن علينا متابعة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم أولا وظاهرا، أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا، سرا وعلانية يا رب العالمين. اللهم امن علينا مجالسة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما برحمتك التي وسعت كل شيء وبرحمتك التي سبقت كل شيء. اللهم امن علينا مجالسة النبي الكريم ومرافقة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى يا رب العالمين بخصائص لطفك آمين، بخصائص لطفك آمين يا رب العالمين. اللهم أرنا وجه نبيك الكريم، اللهم إنا نسألك بجاه النبي الكريم وبحرمة النبي الكريم، ونسألك بنور النبي الكريم وبسر الكريم أرنا وجه نبيك الكريم. اللهم أرنا وجه نبيك الكريم حبيبك المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما في الحياة وعند الوفاة وبعد الوفاة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأكبر وأتم وأهم وأجل وأعز وأكرم. أقيموا الصلاة.